Dobar dan, poštovane kolege, dobrodošli. Nakon upravo završenog susreta obratit će vam se predsjednik Republike Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, i predsjednik Republike Slovenije, gospodin Borut Pahor. Nažalost, zbog obaveza obe delegacije imamo vremena samo za po jedno pitanje. Predsjedniče, izvolite. Dobar dan svima. Posebno mi je zadovoljstvo što sam danas imao priliku da razgovaram sa predsjednikom Slovenije, Borutom Pahorom, i razgovarali smo o situaciji u regionu, o našim bilateralnim odnosima, evropskoj perspektivi Srbije i o svim temama koje su od interesa za dve strane. Naš susret je svakako još jedna potvrda sadržajnog, intenzivnog političkog dijaloga. Mi mislimo da imamo veoma dobre odnose sa Slovenijom. Kao primer za tu saradnju, rekao bih, i ono što smo obojica naglasili u našem razgovoru, je činjenica da smo pre 10 godina imali svega 572 miliona evra nivo trgovinske razmene, a da je on danas udvostručen, dakle, gotovo 1,2 miliona evra, i sigurni smo da ima još mnogo prostora za bolju i uspešniju saradnju između Slovenije i Srbije, naših biznismena, naših kompanija, i mislimo da će ta i takva trgovinska razmena u budućnosti samo da raste. Takođe, očekujemo da se u narednom periodu označi, odnosno odredi termin za održavanje naredne 6. zajedničke sednice dve vlade, koje bi trebalo da se održi u Sloveniji, pošto je prethodna održana u Novom Sadu. Ono što je za nas važno i što je bila glavna tema svih naših razgovora uz put evropskih integracija, predsjednik Pahor je poznat kao čovjek da podržava integraciju Zapadnog Balkana u Evropsku uniju, dakle i Srbije, ali i drugih zemalja u Evropsku uniju. Osim toga, razgovarali smo o regionalnoj stabilnosti, o svim problemima, i govorili smo o situaciji, dakle, i na Kosovu i Metohiji, našim odnosima, dijalogu u Briselu i problemima sa kojima se suočavamo, trudeći se da, ja mogu da kažem, naravno, to je uvek interes Boruta Pahora, da se sačuva mir i stabilnost, da sam sa svoje strane istakao značaj očuvanja mira, stabilnosti, sigurnosti za sve ljude u regionu, i da verujem da svaki razgovor koji vodimo i ovaj danas koji smo vodili može da bude jedan kamen u toj kući mira koju pokušavamo da izgradimo. Naravno, otvoreno smo govorili o svim problemima koji nisu mali u regionu, a istovremeno sam upoznao dodatno predsjednika Pahora sa elementima inicijative Otvoreni Balkan i verujem sa dobrim posljedicama koje ta inicijativa donosi za zemlje članice, odnosno učesnice u toj inicijativi, i uz nadu da će i drugi razumeti da to donosi samo korist svim članicama i učesnicima te inicijative i da će se toj inicijativi priključiti. Još jedan put, odnosi između srpske i slovenačke države su na izuzetno visokom nivou, verujem da smem to da kažem, i odnosi međusobnog poverenja, uvažavanja, ali uvek možete da uradite više i bolje, i verujem da svaki naš susret dodatno doprinosi razvoju naših inače dobrih odnosa, i da mogu da kažem da sam time više nego zadovoljan. Još jedan put hoću se zahvalim predsjedniku Pahoru što je došao danas u Beograd, i da kažem da smo razgovarali. Naravno, Slovenija je 7. zemlja po nivou trupa koje imaju na Kosovu i Metohiji, dakle u okviru kontingenta KFOR-a. Mi imamo dobru saradnju sa KFOR-om, želimo još bližu, još bolju saradnju, i veoma je važna uloga KFOR-a u očuvanju mira na Kosovu i Metohiji, i verujem da naša saradnja i naša dobra komunikacija po tom pitanju je od vitalnog interesa za sve stanovnike Kosova i Metohije, u ovom slučaju ja mogu da kažem za srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji pre svega, ali onaj deo njihovog kontingenta učestvuje i u čuvanju manastira Visoki Dečani, što je za nas od posebnog, simboličkog i duhovnog značaja. Još jedan put hvala na poseti i dobrodošli u Beograd i Srbiju. Hvala predsjedniče, molim predsjednika Republike Slovenije, gospodina Boruta Pahora, da nam se obrati. Izvolite.
Spoštovani gospod predsednik, gospe in gospodje, ker je predsednik Vučić začel izjavo z dvostranskimi odnosi, naj to odlično dvostransko sodelovanje poudarim na začetku tudi jaz. Zdaj sem se za hip spomnil mojih prvih obiskov v Beogradu, potem, ko smo s Hrvaško uredili vprašanja v jeseni leta 2009. V letu 2009, kasneje po zimi in letu 2010 ter kasneje, se je začela normalizacija odnosov s Republiko Srbijo in danes, po tako rekoč ducatu dobrih 10 letih, lahko ugotovim, da je to sodelovanje na politični, gospodarski, kulturni, na čisto človeški ravni odlično. To me veseli, to je pomembno za Slovenijo in Srbijo, to je pomembno za regijo, to je pomembno za stabilnost v celotnem delu Evrope. Seveda, najprej predvsem se z predsednikom Vučićem pogovarjava o evropski perspektivi Zahodnega Balkana. V njem sem vedno našel iskrenega sogovornika, tudi če se v kakšni stvari nisva strinjali ali se ne, me je vedno zelo pomembno razumeti stališče Srbije glede tega vprašanja in na ta način lažje razumeti procese, ki smo jim priča na Zahodnem Balkanu. Glede tega bi rad rekel sledeče. Kot je dejal predsednik Vučić, vedno sem bil in ostajam vnet privrženec vstopa Zahodnega Balkana v Evropsko unijo. To je pomembno za blaginjo, tako ljudi na Zahodnem Balkanu kot v Evropski uniji, ampak zlasti v zadnjem času postaja odločilnega pomena za mir in varnost. Kot veste, sem zlasti v zadnjih letih opozarjal, to bom storil tudi danes, da je po moji oceni proces vključevanja Zahodnega Balkana v Evropsko unijo prepočasen in da se zaradi tega krepijo znova politike nacionalizmov in spremembe meja, ki so nevarni za ta mir in varnost. Tukaj mislim, da morata storiti obe strani več, kot je bilo storjeno v zadnjih letih. Evropska unija z iskrenim pospešenim procesom pogajanj z državami, tako na dvostranski ravni, kot tudi v celoti. Mislim, da se tukaj s predsednikom Vučićem strinjava, da če bi v relativno kratkem času uspelo Evropski uniji odpreti svoja vrata za vse narode in države v tej regiji, tega vzpona nacionalizmov in zamisli o spreminjanju meja ne bi bilo. Zato je v naravnem interesu Evropske unije, da ostane širitev na Zahodni Balkan na agendi komisije in sveta ter parlamenta. Z predsednikom Vučićem sem bil v Novem Sadu, ko je prišlo do naznanitve iniciative Odprti Balkan. Kot veste, je ta iniciativa, v kateri je tudi Severna Makedonija in v kateri je tudi Albanija, naletela pri večini mojih kolegov na neko zadržanost, pri meni pa na odobravanje. In tudi danes gledam na njo z odobravanjem zato, ker je ne vidim kot alternativo širitvi Evropske unije na Zahodni Balkan, ampak kot nek paralelni proces, ki podpira, navdihuje sodelovanje med narodi in državami v regiji in odpravlja neke nesporazume in probleme, dvostranske in multilateralne, ki bi lahko ogrozile mir in varnost, pa ne nazadnje tudi gospodarsko blaginjo v tem delu Zahodnega Balkana, v tem delu Evropske unije. Tudi danes menim, da je to pomembna iniciativa, pri tem pa bi rad povedal, da
Me skrbijo nekateri procesi na Zahodnem Balkanu, tako kot so me v zadnjih letih, danes morda še bolj. Nekatere izjave, ki jih lahko slišimo, zbujajo zaskrbljenost in mislim, da je na nje mogoče odgovoriti samo z, kot sem dejal, hitro, uspešno širitve Evropske unije v ta del Evrope. Verjamem, da bo še kakšno vprašanje in bom rade volje odgovoril nanj. Sicer pa se ti predsednik zahvaljujem za ta pogovor. Hvala tudi, da nas je omenjal slovenske vojake na Kosovo, jutri jih bom obiskal. Naj v zvezi s tem rečem, da se bom pri mojih sogovornikih, predsednici in predsedniku vlade zavzel za to, da bi prišlo do implementacije bruseljskih dogovorov, ki tečejo v okviru dialoga Priština-Beograd, dialoga, ki je zastal. To pri meni vzbuja zaskrbljenost. Menim, da bi se moral nadaljevati. Slovenija je bila od vsega začetka velik zagovornik tega dialoga, ga je vedno podpirala in ga še vedno. In dejstvo, da je prišlo do zastoja, ne koristi ne Kosovo, ne Srbiji, ne regiji in ne Evropski uniji. In bi si želel, da bi prišlo do prvič implementacije tistega, kar je bilo že dogovorjeno in do nadaljevanj teh pogajanj za to, da bi se razmere uredile do te mere, da ne bi ogrozile miru, varnosti in sodelovanja v regiji. Hvala. Hvala. Izvolite, sada možemo da pređemo na vaše pitanja. Kolega Boštjan Anžin iz Radio Televizije Slovenije. Anžin, izvolite. Dobar dan. Gospod predsednik, za vas eno vprašanje. To, kar ste govorili, tu ste pogosto, poteka dialog, Brdo-Brioni, ves čas upozarjate na ta geostrateški pomen širitve, ampak nič se ne zgodi v tem smislu, očitno to v Bruslju ni tako prepoznano. Po drugi strani pa, kot ste omenili sami, se razmere zdi tukaj v regiji zaostrujejo. Kako zelo zaskrbljeni ste, recimo Srbija ne odpira novih poglavij za Evropsko unijo. Včeraj smo spremljali proteste, tudi malo nasilne. Imamo Bosno in Hercegovino, kjer visoki predstavnik zelo opozarja. Skratka, kako zelo zaskrbljeni ste? Enako vprašanje še za predsednika Vučića, če lahko komentira. Ne morem biti bolj. V vseh teh letih, ko vodim proces Brdo-Brioni, v vsem tem času, ko se z tem prostorom zelo veliko, tudi osebno ukvarjam, naj povem, da imam z vsemi voditelji v regiji dobre odnose, odlične, take, ki mi omogočajo, da vidim zelo iskreno v razmerje na dvostranski in multilateralni ravni. Ne rečem, da se v zadnjih letih to zaupanje med voditelji in med državami poslabšuje. Namesto, da bi prišlo do poglobitve zaupanja in do reševanja dvostranskih in multilateralnih vprašanj, prihaja do poglobitve nezaupanja in do resnih groženj za mir in varnost v regiji. In to, kar me preseneča, je na nek način nemoč Evropske unije, da bi na to situacijo odgovorila. Res je, v času slovenskega predsedovanja je bil v začetku oktobra vrh o Zahodnem Balkanu. Deklaracija, tudi razumem atmosfera, predsednik Vučić lahko pove njegovo mnenje, je bila v redu. Tudi to, da se bo letno razpravljalo o teh vprašanjih, je v redu. Ampak osebno, kot nekdo, ki je 30 let lahko spremljal tako razvoj v regiji, kot recimo dobrih 15 let razvoja v Evropski uniji, ne vam rečem, da je to premalo z vidika politične volje Evropske unije, zato, da bi se resneje zoperstavila nevarnostim, ki pretijo s pričo poglabljanja nezaupanja med narodi, med državami in med voditelji v regiji. Osebno bom storil vse, kar je v moji moči, da se ta proces ne bi nadaljeval, mislim na proces v regiji, in da bi se v Bruslju naletelo na več razumevanja, da gre zdaj, in s tem končujem, ne več samo za vprašanje reform, za demokratično tranzicijo, za reševanje dvostranskih in multilateralnih vprašanj, da ne gre več samo za kvaliteto življenja, ampak da gre za mir in varnost. In da ne zadeva to samo narodov in držav ozko v regiji, ampak da zadeva to tudi Evropsko unijo.
Hvala. Radio Televizija Srbije. Lako. Izvinjam se. Niste razumeli. Treba ja da odgovorim. Dakle, što se tiče otvaranja poglavlja, mi bi trebalo da otvorimo klastere jer smo prihvatili novu metodologiju. Kažu da smo sve ispunili, a da li ćemo da otvorimo, Bog sveti ga zna. Uvijek postoji mogućnost da neko kaže da mu se nešto ne sviđa i postoji taj princip u Evropskoj uniji da uvijek zemlje Evropske unije pronađu jednu zemlju koja će da kaže da će zbog bilateralnih razloga negde nešto da zaustavi. Tako Bugarska radi sa Severnom Makedonijom, tako će oko Srbije kad zatreba Hrvatska ili neko drugi, tako da to tako može doveka da traje. I kao što vidite, ja nemam nameru da se bilo kome dodvoravam, da se udvaram bilo kome, ulizujem bilo kome i ne pada mi na pamet. Ako hoćete da nam otvorite klastere, super, hvala. Nećete da nam otvorite klastere, super, hvala. Za nas je najvažnije da razvijamo svoju zemlju, da Srbija ide napred, da Srbija ekonomski raste, a želim da vas obavestim da Srbija kumulativno 2020. 2021. najbrže raste u celoj Evropi. Dakle, imali smo minus 0,9 2020. Stopu rasta ove godine očekujemo plus 7,5. Dakle, to je nekih kumulativno plus 6,7, što nema ni jedna druga zemlja u Evropi. Da li će Evropska unija da prihvati sve ono što smo radili, posebno oko vladavine prava? Mi smo pokrenuli i promenu Ustava u skladu sa zahtevima Evropske unije i mnoge druge stvari smo uradili. Ako kažu da je u redu, hvala vam. Ako kažu da nije u redu, opet hvala vam. Mi svoju zemlju uređujemo zbog nas, a postoje ne samo problemi kod nas, a naravno da postoje, već očigledno da postoje neki problemi i u Evropskoj uniji. Tako da, što se tiče protesta i nasilja, a ja mislim da je to mnogo imanentnije vama u Evropskoj uniji nego nama ovde. Mi nemamo ni vodene topove, ne koristimo, ništa živo ne koristimo, pravo da vam kažem od toga, tako da srećan sam što je tako normalno funkcioniše u Srbiji i sve, nemam problem sa tim. U nas ima možda malo viška demokratija, znate, svi mogu da zatvaraju i puteve, i lokalne, i autoputeve, misle da to imaju pravo, što kod vas naravno nemaju pravo, ali valjda ćemo i mi dostići taj demokratski nivo na kojem ste vi sad, pa da jednog dana neko shvati da to baš nije normalno da radi i ovde u Srbiji. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Radio Televizija Srbije, Tamara Stojsavljević. Tamara, izvoli. Pitanje za obojicu predsjednika, dakle, pre svega, dakle, gospodine Vučiću, da li ste razgovarali sa predsjednikom Pahorom o tome zašto Evropska unija ćuti, odnosno ne osuđuje sve učestalije izjave albanskih zvaničnika da se formira Velika Albanija? Dakle, gospodine Pahor, da li će Evropska unija osuditi te izjave albanskih zvaničnika? I drugo, dakle, povodom ove blokade jučerašnje, sami ste već rekli, ali, dakle, kako komentarišete to što policija nije sprečila tu blokadu i time na neki način i kršila Ustav i zakone? Hvala. Na drugo pitanje postavilo se pitanje, dakle, naravno da ljudi koji blokiraju nekoga krše Ustav, elementarnu osnovnu normu, osnovnu slobodu, a to je sloboda kretanja. Ljudi ugrožavaju slobode, više slobode drugih ljudi. Nisu čak ni najavili svoje proteste u skladu sa zakonom. Čak i kada je došla policija i zamolila da to ne rade, oni su i to prekršili pa su uradili. On se postavlja pitanje da li da idete u intervenciju u skladu sa Ustavom i zakonom onako kako to rade u svim evropskim zemljama. Videli smo prethodnih nedelja u Belgiji, Holandiji, Nemačkoj, svim razvijenim evropskim zemljama, ili da se ponašamo drugačije pa da pustimo da to tako prođe. Tako da, odluka je bila, mislim, ljudi, to je svakako mali broj ljudi, to oni se hvale kad su najveće demonstracije, kad skupe 3000 ljudi. Tako da skupiti 5000 ljudi, složit ćete se, nije baš, Bog zna šta. Nama je Gazelu blokiralo 70 ljudi s jedne strane, 50 ljudi s druge strane, tako da, a u ovom gradu živi 2 miliona ljudi. Ali dobro, to je pitanje sloboda i vidjet ćemo kako će policija da reaguje u budućnosti, ali ja mislim da treba tako da reaguje, da bude mirno, nemam mi nikakav problem sa tim. Što se tiče, imaju građani naravno, ali što se države tiče i državnih organa, nikakav problem. Što se tiče vašeg prvog pitanja, nisam pitao predsjednika Pahora zašto, zato što nije Borut Pahor odgovoran za to. To da li će Evropska unija da reaguje, pa kada reaguje,
iduće godine za Vaskrs ili za Novu godinu, pošto su oni te izjave dali još pre 10 dana. Ja samo uvek mogu da postavim pitanje, zamislite da mi ovde počnemo da pričamo, a ne pričamo i nećemo da pričamo o ujedinjavanju s nekim drugima. Znate koliko bi im bilo potrebno da reaguju? Minut i po. I iz Brisela i iz svih evropskih gradova. Pri tome moram da kažem da su ljudi u Sloveniji korektni, oni gledaju da pomognu koliko mogu, ne mogu ja ništa njima da kažem. A ovim u Briselu, možete da ih pitate zašto 1.000.000 puta, pa odgovor je zato. Quod licet Jovin, on licet Bovi, što priliči Jupiteru, ne priliči Volu. Vi Srbi nemate pravo na to, a vi svi drugi imaju pravo na to, tako da mi ne treba ni posebno objašnjenje. Meni je samo da ja dobijem od njih odgovor da nisam u pravu, samo da vidim kako će da navedu da nisam u pravu. Jer jednom da je neko pominjao formiranje Velike Srbije, obesili bi me u Briselu. A ovako, formiranje Velike Albanije, nema veze, to je usput onako. Može nam se, nema problema. Ili što bi rekli na jugu Srbije, nema si problema, Brajko i sve pod kontrolom. Tako da, to je nešto što je uobičajeno. Ja hoću se zahvalim Borutu Pahoru još jedan put. Slovenija uvek imala dobru volju, Slovenija je bila korektan partner Srbiji i Borut Pahor je želeo da čuje, da sasluša ono što mi mislimo, a ja se izvinjavam svima što sam iskren i izvinjavam se svima što govorim istinu, tako da to što će oni meni da objasne nešto drugačije, ne mogu više ni da mi objasne ništa drugačije, nemaju šta ni da mi kažu, da vam pravo kažem, zašto znaju da sve što sam rekao je istina. Hvala još jedan put. Najprej, spoštovana gospa, v imenu Evropske unije nimam pristojnosti, nimam mandata odgovarjati, lahko pa povem moje mnenje. Izjave o spreminjanju meja ogrožajo mir in varnost na Zahodnem Balkanu. In to velja za vse, ki se jih v zadnjem času poslužujejo. Večkrat sem povedal, da to v meni poglablja zaskrbljenost in to je moj odgovor na vaše vprašanje in tudi na prejšnje vprašanje gospoda Anžina. Vse to, čemur smo v zadnjih letih, v zadnjem še zlasti priče, mora vsem, ki jih zanima trajen mir, varnost, sodelovanje narodov in držav tukaj in povsod, mora zelo skrbeti. In edini odgovor na vzpon nacionalizmov in zamisli o spreminjanju meja na Zahodnem Balkanu je širitev Evropske unije. In tukaj ima Evropska unija odgovornost, da se temu posveti bolj, kot se temu, po mojem mnenju, posveča zdaj, tudi zaradi nekaterih drugih prioritet in problemov, s katerimi se soočajo navznoter in navzven. Vendar pa gre za vprašanje miru, gre za vprašanje varnosti. To so lahko irreverzibilni procesi. Zato je treba biti skrben zdaj in danes. Zato sem tudi danes v Beogradu, čeprav je nedelja in čeprav odprtih vprašanj med Srbijo in Slovenijo ni. Morda sem prej pozabil reči, Aleksandar, da sem zadovoljen, da je prišlo do premikov tudi v okviru sukcesije. Skratka, tukaj takih problemov ni. Tukaj sva se 1,5 ure pogovarjala o tem, kako ne vsi skupaj, ki se zavzemamo za mir, za varnost, za sodelovanje, za evropsko perspektivo Zahodnega Balkana, reagiramo, da bomo prispevali k temu, da se ne vrne v ta del Evrope znova sovraštvo, zamere, zamisli, ki so predmoderne. In upam, da tako, imam občutek, da je bil to dober, koristen pogovor, zlasti pred mojim jutrišnjim obiskom Prištine. Hvala lepa. Hvala vam, hvala dragi kolege, ovim je današnje obraćanje završeno. Hvala vam.